Ori Ruhanga. Yeimwe Abanya-Uganda bagyenzi bangye, eki tutwire tutegyereize Ruhanga yaakikora! Baakabandize, baakaakiira, baakashangirwe omu Gospel Music ya Western Uganda, baatureetera ekiihuro ky'omuziki akwa Uncle Speed Gardens aha Easter Sunday! Niinye Julius Muhoozi Omubariya na Geoffrey Bingana Ekibali aha Easter Sunday tubategyereize. Naanye ndi Bingana Geoffrey Ekibali na Julius Muhoozi Omubariya aha Easter Sunday mwije tubaheereze. Aiwe taata we, nange mukyara wangye Seforoza kuri nisigenda kumureka. Kuruga shaaha mushanju endongo neeza kuba yatandikire kubaragurika. Okutaahamu ni kashanju, VIP n'emitwaro ebiri hariho na n'ekyokunywa kandi table y'abantu bataano n'emitwaro ashatu hariho na n'okugashuura. Otaferwa enkuyanja y'abeshongozi baijukuru ba Bakabandize boona. Bitebeekanisiibwe Mukama Niwe Amanya Investments. Byahagirwa TV West, Silk Saloon, Tayebwa Health Products, Elgon Studio, Mama Rona Tents.